Wel, mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro. Mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro. Yng Nghymru. Mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro yng Nghymru. Achos mae'r Hydref yma. Mae'r Hydref yma. 'Dach chi'n medru gweld y coed? 'Dach chi'n medru gweld y coed? Mae'r dail yn felyn a oren a brown. Mae'r dail yn felyn ag oren a brown. Mae nw'n hyfryd. Mae nw'n hyfryd rŵan. Os 'dach chi ddim yn byw yng Nghymru, wel, ella 'dach chi mewn tymor arall. Ella 'dach chi mewn tymor arall, os 'dach chi ddim yn byw yng Nghymru. Yng Nghymru, mae hi'n Hydref, a mae'r dail yn newid eu lliw. A 'dach chi'n gwbod be'? 'Dach chi'n gwbod be'? Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail. Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail. Dail sych. Dail sych. Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail sych. O! Sbïwch. Sbïwch. Mae rhywun wedi colli maneg. Mae rhywun wedi colli maneg. Mae rhywun wedi colli maneg. Ww! Wiwer. Mae hi'n sbïo. O, mae hi'n neidio. Mae hi'n dringo i fyny'r goeden. O, mae hi'n bwyta. O, mae hi'n mynd reit i'r top. Mae hi'n bwyta rhywbeth. Mae'r wiwer yn bwyta rhywbeth. Mae hi'n bwyta cnau, ella? Mae hi'n bwyta cnau. Dwi ddim yn gallu ffilmio y wiwer ar y ffôn. Dwi ddim yn gallu ffilmio'r wiwer ar y ffôn. Mae hi'n rhy fach. Mae hi'n rhy fach. Dwi ddim yn gallu ffilmio'r wiwer ar y ffôn. Mae hi'n rhy fach. Dwi'n licio cerdded yn y dail sych. Mae nhw'n crensian. Mae nhw'n crensian. Gair da ydi crensian. Gair da ydi crensian. Mae'r dail yn crensian. Mae'r dail yn crensian. Ydi hi'n Hydref lle 'dach chi rŵan? Ydi hi'n Hydref lle 'dach chi rŵan? Os 'dach chi'n byw yng Nghymru, dwi'n siŵr, mae hi'n Hydref. Pa dymor ydi hi lle 'dach chi'n byw? Pa dymor ydi hi lle 'dach chi'n byw rŵan? Wel, os 'dach chi'n byw yng Nghymru, sgwennwch yn y sylwada be' 'dach chi'n licio am yr Hydref. Be' 'dach chi'n licio am yr Hydref? Dwi'n, dwi'n licio cerdded yn y dail sych. Dwi'n licio crensian y dail. Be' amdanoch chi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Hwyl am y tro! Tara! Wel, mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro. Mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro. Yng Nghymru. Mae rŵan yn amser gwych i fynd am dro yng Nghymru. Achos mae'r Hydref yma. Mae'r Hydref yma. 'Dach chi'n medru gweld y coed? 'Dach chi'n medru gweld y coed? Mae'r dail yn felyn a oren a brown. Mae'r dail yn felyn ag oren a brown. Mae nw'n hyfryd. Mae nw'n hyfryd rŵan. Os 'dach chi ddim yn byw yng Nghymru, wel, ella 'dach chi mewn tymor arall. Ella 'dach chi mewn tymor arall, os 'dach chi ddim yn byw yng Nghymru. Yng Nghymru, mae hi'n Hydref, a mae'r dail yn newid eu lliw. A 'dach chi'n gwbod be'? 'Dach chi'n gwbod be'? Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail. Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail. Dail sych. Dail sych. Dwi wrth fy modd yn cerddad yn y dail sych. O! Sbïwch. Sbïwch. Mae rhywun wedi colli maneg. Mae rhywun wedi colli maneg. Mae rhywun wedi colli maneg. Ww! Wiwer. Mae hi'n sbïo. O, mae hi'n neidio. Mae hi'n dringo i fyny'r goeden. O, mae hi'n bwyta. O, mae hi'n mynd reit i'r top. Mae hi'n bwyta rhywbeth. Mae'r wiwer yn bwyta rhywbeth. Mae hi'n bwyta cnau, ella? Mae hi'n bwyta cnau. Dwi ddim yn gallu ffilmio y wiwer ar y ffôn. Dwi ddim yn gallu ffilmio'r wiwer ar y ffôn. Mae hi'n rhy fach. Mae hi'n rhy fach. Dwi ddim yn gallu ffilmio'r wiwer ar y ffôn. Mae hi'n rhy fach. Dwi'n licio cerdded yn y dail sych. Mae nhw'n crensian. Mae nhw'n crensian. Gair da ydi crensian. Gair da ydi crensian. Mae'r dail yn crensian. Mae'r dail yn crensian. Ydi hi'n Hydref lle 'dach chi rŵan? Ydi hi'n Hydref lle 'dach chi rŵan? Os 'dach chi'n byw yng Nghymru, dwi'n siŵr, mae hi'n Hydref. Pa dymor ydi hi lle 'dach chi'n byw? Pa dymor ydi hi lle 'dach chi'n byw rŵan? Wel, os 'dach chi'n byw yng Nghymru, sgwennwch yn y sylwada, be' 'dach chi'n licio am yr Hydref? Be' 'dach chi'n licio am yr Hydref? Dwi'n, dwi'n licio cerdded yn y dail sych. Dwi'n licio crensian y dail. Be' amdanoch chi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Hwyl am y tro! Tara!